كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, къарагъанлар, тынглагъанлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу мажлисни къабул этсин. Шулай мажлислени баракатындан, арабызда болагъан Аллагьу Тааланы яхшы къулланы яхшылыгъындан Аллагьу Таала башгъа хаталагъа тюшеген, яман ишлер этегенлеге себеп болуп, кафарат болмагъа Аллагьу Таала бу уьстюбюзге гелген балагьланы тайдырсын, я Аллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, илмубузну оьзю рази болагъан ёлда артдырсын, я Аллагь. Шайтан рази болагъан илмуну Аллагь бизден тайдырсын, я Аллагь. Неге тюгюл эсе, илмуну адам яхшылыкъгъа къоллап да бола, илмусу бир-бирде адамны яманлыкъгъа да тебере. Гьали бу болуп турагъан затлар бир-бир адамланы динине бек гийире. Шу болуп турагъан балагьлар, давлар, агитациялар, гьар ким гьар затны сёйлей. Муна гьана болду болагъаны, муна шулай бола бусурманлагъа, буланы гележеги ёкъ деп, бир-бир тайпалар бусурманланы дагъыдан-дагъы янча, къоркъута. Сиз жугьутлардан, душманлардан къоркъугъуз, оларда бизде гюч ёкъ, биз яйылгъанбыз, биз чачылгъанбыз, бизин бир затыбыз да ёкъ деп, валлагьи, ялгъан айта. Бусурманлар, алгьамдулиллагь, гючю де бар, тарыкъ болса, иши де бар. Тек бусурманланы башчылары сатылгъан саялы бусурманлар жыйылып болмай. Озокъда, осал бусурманлар да бар, янгыз аты бар бусурманлар да бар. Амма иш герек болгъан заманда къачан да, къачан да, къайсы къазаватларда да мунафикълер де болгъан, лицемерлер де болгъан. Герти иманы бар адамлар да болгъан. Бу вакъти биз гёрюп турагъан затлар, алгьамдулиллагь, бизде Дагъыстанда да къоччакъ уланлар да бар. Тарыкъ болса, тавну аръягъындан чыгъып гетегенлер де бар. Тек башын тутмагъа, тюз ёлгъа салмагъа адамлар болса. О якъдан, бу якъдан къысып, къоркъутуп, сакълап къоябыз деп айлана. Къысып, къоркъутуп, узакъ заман сакълап болагъан зат тюгюл. Инсанлагъа бир Аллагьу Тааланы янындан иманы тюз гёрсетген якъгъа багъып, адам Аллагь учун жан берме сюйсе, Аллагь учун бир иш этме сюйсе, валлагьи, ону бирев де токътатып болмай. О иманы заиплер, она гьана сизге булай болажакъ, сизге олай болажакъ деп, муна олай затлардан къоркъа. Къуранда Аллагьу Таала не деп айта? الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله، وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Адамлар, алай адамлар, адамлар оьзлеге айтгъан заманда дей, сизин уьстюгюзге кёп аскер тюшюп алгъан, сизге муна гьали болду болагъаны, битди ишигиз дегенде, герти муъминлер деп айта, къоркъугъуз деген заманда, оланы иманы дагъыдан-дагъы бек арта дей. Дагъыдан-дагъы, неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп айтгъан гьадислери бар. Къыйынлыкъ гелгенде бусурманлар нечик бола? فزادهم إيمانا, бир де къоркъмай. Оьлтюрсе, шагьит болабыз. Оьлмесек, тюз затны айтсакъ, женнетде уллу даража бола. Абурунг бола Аллагьны алдында. وقالوا, гьар заманда оланы сёзю: حسبنا الله ونعم الوكيل. Бизге Аллагь таман ва Аллагьгъа биз аркъа таябыз. Нече де тизив есибиз бар, оьзюгер аркъа таяма тюшген, аркъа таяп болгъан. Бу капир адам, Аллагьгъа иманы осал адам, о аркъа таяп болмай бир затгъа. Гьали бир сынма турагъан, чатлагъан агъачгъа таянып боламысан? О таянсанг, ярдан тюшюп гетесен. Къатты буса агъачынг, шогъар ярым ягъасындан буса да, шогъар таянып боласан, неге агъачынг къатты. Шону иманы къатты болса, ону сындырмай бир зат да. Гьали тек озокъда бир затны этгинчеге артын ойлашма герек. Ойлашма герек деген зат, о тюгюл къоркъма тарыкъ деген зат. Артын ойлашма герек деген зат, илму, гьакъылны ишлетме герек бир затны этгинчеге. Пайхаммар да гьар заман асгьабалар булан, радияллагьу ангьум, мушавара эте болгъан, нечик этейик, не этейик деп сорай болгъан. Этген сонг, ошибка болуп къалса да, «Мугьаммат бей, муна сен айтгъан эдинг, сен саялы болду», — деп бир заманда да бенемей болгъан. Шолай болмагъа Аллагьны къадары болгъан сонг, шогъар рази бола болгъан. Гьали биз бусурманбыз деген, бусурман динге чакъырагъанлар, бирлери, я Фаластин, масала, оьзлер башламагъан буса, оьзлер олай этмеген буса, я оьзлер башлагъанмы? 70 йыл ичинде душманлар булан янчып тура, зулму этип тура. Дагъы да, дагъы да янчылып, дагъы да, дагъы да сынып тургъан буса, оьзлеге яхшы тюгюл эдими? Дагъы да уллу зарал болду дей. Я уллу зарал болгъанны сен не билесен? Дагъы да, дагъы да уллу талайлыкъгъа гирди буса да билмейсен. Олар сав дюньягъа себеп болду. Шу гиччи картадан къарасанг, гёрюнме де гёрюнмейген Гъазза сав дюньяны чайкъады. Ислам дин бар, ислам динде къоччакъ уланлар бар, бир затдан да къоркъмайгъан. Нечакъы халкъ динге, ислам динге гирип де тура гьали, тергев берип, я не зат шоланы шончакъы да къоркъмайгъан этген. Яшына ерли, санга пешемей танкаланы да, бир затны да не зат этген. Пайхаммарны гьадислери бар. «رب ضارة نافعة» деген. Нечесе адамлагъа гёрюнюшде гёрюнгенде зарал этеген затлар бар. Гьали зарал чы, биле алгъанда атылта, оьлтюре, ярамай, тувра булан тайып бара деп эсине геле. «نافعة» дей Пайхаммар. Нечакъы олай гёрюнюшде зарал этген булан пайдалы деп айта. Пайдалы, оьзлеге къыйын болса да, огъар Къуранда Аллагьу Тааланы аятлары толгъан. Къыйынлыкъгъа чыдагъанлагъа женнетде уллу къалалар болур, сюйген ниъматлары болур, ойлашмагъан затлары болур дей. Олар бу дюньяда туснакъда болгъан булан женнетде арты битмейген эркинликге чыгъалар. Яшны къурсагъындагъы яш, ананы къурсагъындагъы яш къурсагъындан чыгъагъанда йылай туруп чыгъа деп айта. Неге, уьйренген еринден гетме къыйын бола деп айта. Амма шондан чыкъгъанда къайтарып ананы къурсагъына бир яш да гирме сюймей. Шо Фаластиндегилер де, герти муъминни де масъаласы бу дюньяда шолай. Бу дюньяда ондан чыкъгъан сонг, олар талайлы адамлар. Онда барып къайтмагъа бирев де сюймей. Олагъа олай зарал болуп гёрюнген булан, кёп халкъгъа биле алгъан заманда гьали эс тапмагъа, бусурманлар Аллагьгъа къайтмагъа, бусурманлар бир болмакъ гереклигин гёз ачдырды дагъыдан-дагъы гележекге. Шо саялы айта, нафиа, пайдасы бар. Олай этмеген буса, булай этмеген буса деп, къыйынлыкъ гелген бусурманланы бирден-бир о дав, къазават тюгюл, о питна деп, халкъны дагъыдан-дагъы кёмек этегенлерин де айырма сюесен, кёмек этме сюеген. Булай айталар. Я сени бусурман къардашынг, сени ананг, сени уланынг нечакъы бир затда ашып гетип къойгъан буса да, шариат якъдан тюз буса, шогъар зулму этме къоймайсан. Ашып гетген, масала, биревге уруп къойгъанмы, ашыкъгъа болуп. Ургъан буса, бир керен урма къоярсан. Но шону пичакъ булан, лезвия булан гесип, гесип, турап, ялатып, ялатма къоямысан? Къоймайсан чы. Ашыкъгъа болуп къалгъан буса да, ашыкъгъаны рамкасы бар. Фаластинлилер ашыкъгъа болгъан жугьутлагъа урма тарыкъ тюгюл эди. Я олар мунчакъы заман ургъанын да гёрмей, буланы бир керен ургъан, Аллагь къалса, оьлюп турма герек эди. Озокъда, онгайлыгъын гёрюп, дагъы да оьзлеге бир ёл, рагьат ёллар тапгъан болгъан буса, оьзлер яхшы бир табып болгъан буса, яхшы эди. Ёкъ буса, болмагъанда, чарасыз болгъанда, адам ачувлангъанда этген, оьзлерден болагъан зат этген. Гьали энни оланы айыплап турсанг, сен бусурман да болуп, неге ярайсан дагъы сагъа алайса? Шолай адамлар бар, янгыз Фаластинни айыплап турма къарайгъан гьали. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине къарайгъыз. Къыямат гюн ювукъ болгъан заманда, ювукъ болмакъны аламатларындан фитналар кёп болмакъ деген. Фитна не затдыр? Негьакъ адамланы къаны тёгюлмек, Питне болуп, негьакъ адамланы оьлтюрмеге себеп болмакъ. Сиз гьали эшитегендей йимик, гьали сиз гёрегендей йимик деп, Рамазан Бути рагьимагьуллагьны сёзлерине тынглайсыз. Пайхаммарыбыз шулай зат болгъан заманда, гьали бизин гючюбюз де чатмагъан сонг, гёремисен, етишип боламысан, кёмек этип боласан. Болмагъан сонг, гьали гёресен, бетге-бет чыгъып, къылыч булан ябушуп болмай. Баргъан барсанг да, кёкден гелеген затны алдын алып да болмай. Не этип болабыз дагъы? Пайхаммар алайгьиссалам айта: «أن يهرعوا أيام الهرج إلى العبادة». Ибадатны кёп этигиз дей. Гьали ай ёкъ да, къыйынлыкълар гелгенде бек ибадат этигиз дей. Шу алда этегенден эсе тасбигьлеринг, салаватларынг, зикруларынг, дуаларынг айрыча кёп болсун деген. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар: «عبادة في الهرج», питналар болгъан заманда шу ибадатгъа гирмеклиги «كهجرة إلي», Пайхаммаргъа гьижрат этип Аллагь учун бир ерден бир ерге гетгенинг йимик болур деген. А гьижрат этмек уллу зат чы. Маккадан Мадинагъа гьижрат этген саялы асгьабалар кёп уллу даража алды, динин сакъламакъ учун. Шолай гьижрат этгенинг йимик зувап алар деген. Дагъы да бизин шулай балагьлар, питналар болгъан заманда Аллагьу Таала чакъырагъан зат: «يا أيها الذين آمنوا», гьей иман салгъан муъминлер, «إذا لقيتم فئة فاثبتوا», дей. Сиз динни душманларын гёрген заманда давда, аскерлерде къатыгъыз дей. Ёлукъдугъузму? Болгъан чакъы ёлукъмай боламысагъыз, гючюгюз чатмагъан сонг, таясан. Болгъан чакъы ёлукъмай турасан, неге гючюм ёкъ деп. Но ёлукъдунгму? Гелдими алдынга? «فاثبتوا», къатыгъыз дей. «واذكروا الله كثيرا». Шу ёлукъгъанда дагъыдан-дагъы Аллагьны да бек эсгеригиз дей. Неге? Неге Аллагьдан гелеген саялы кёмек. «لعلكم», Къуранда Аллагьу Таала артыбанны айта, сиз талайлы боларсыз дей. Я шо къатсагъыз сиз, шонда оьлюп къалсагъыз да, шонда оьлмей оьтюп къойсагъыз да, Аллагь айтгъан кюйде къатдыгъыз буса, Аллагьны да унутмадыгъыз буса, сиз не болгъанда да оьтдюрмейсиз. Сиз талайлы боларсыз дей. Шулай гьар тюрлю себеплер барысы да бизин Аллагьны эсгермеге чакъыра. Масала, кёкюрек йибере яхшы кюйде, гючлю кюйде. Шо да бир себеп Аллагьны эсгермеге. «سبحان الذي يسبح الرعد بحمده». Аллагь гьар бир затдан, кемчиликден тазадыр. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун. Кёк кёкюреп де оьзюне макътавлар этеген деген. Тасбигьлер этеген. Кёклер кёкюреген заманда тасбигьлер эте. Шо тасбигь этгенде сен де тасбигь этесен. «والملائكة من خيفته», малайиклер де Аллагьдан къоркъуп, олар да тасбигь эте дей. Она о да себеп сени Аллагьны эсгердирмеге. О кюйде гючлю еллер чыкъгъан заманда, барыбыз да гючлю ел чыкъса къоркъуп гетебиз. Не болар экен деп. Шо вакътиде де охуйсан, оьзюню дуасы бар. «اللهم إني أسألك خيرها، خير هذا الريح وخير ما فيها». Аллагьым, шу елде не яхшылыкъ бар буса, шу ел булан болагъан яхшылыкъны тилеймен. Не затгъа буюрулуп гелген буса. «وأعوذ بك من شر», Аллагьым, шу ел болгъан заманда шондан болагъан яманлыкъ бар буса, шу елни яманлыгъындан сени булан сакълап боламан дейсен. Ел яхшылыкъ этип де бола. Аврувланы да тайдырып бир ерден бир ерге. О кюйде янгурлар да яхшылыкъ этип бола, янгурлар да сув алып бар затны кёкге айландырып, оьтдемен этип де бола. О саялы гьар тюрлю шу балагьлар да, бар да болагъан затлар, гьадислерде айта, бизин Аллагьгъа ибадатыбызны дагъыдан-дагъы кёп болдурма герек. А шу затлар болгъан заманда, гьа, болду, болагъанны унутузуп, ташлап, бар затны да, ишни де къойсун деген зат тюгюл. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар. Къыямат гюн болуп къалса да, къолугъузда бир гёмме сюеген терек бар буса, бир, шуну гёмюгюз деген. Гьали Фаластинде дав бола яда бир зат болуп тура деп, бар халкъ ишин де ташлап къойсун деген маъна тюгюл. Гьатта ишлеген ишинг де ибадатдыр деген. Тек эрши зат не затдыр эрши? Бусурман къардашларынг къыйынлыкъ болуп турагъан заманда, къайда бавун да, кюлкюн де этип болсанг, муна шо зат юрегинг оьлгенлигини аламаты сени. Бусурманлагъа къыйналмайгъанлыгъынгны аламаты. Шу гюнлерде сен кюлеп, гьай, гьуй деп, йыбавда леззет алып макъта гьайынг болса, сени юрегинг озокъда бир затны да билмейген болгъан. «كالحجارة» деп айта Къуранда Аллагь, ташлар йимик, ташлардан да къатты дей. Къасават басгъан йимик. Къуранда Аллагьу Таала айта: «اقترب للناس حسابهم». Инсанлагъа гьисап-суал болмагъа ювукъ болду. «وهم في غفلة معرضون». Адамлар хантавлукъдан таймай. Муна гьали биз айтайыкъ гелеге дагъы да. «ما يأتيهم من ذكر من ربهم». Оьзлеге Аллагьу Таала эс тапдырагъан, гьар тюрлю затны Аллагьу Таала бакъдыра, йибере, гьар тюрлю балагьлар, гьар затлар болдуруп, «محدث», янгы-янгысын йибере. Неге, бир вакъти болгъан затны унута уже адамлар. «إلا استمعوه», янгысын тынглай, «وهم يلعبون», олар ойнай туруп дей. Бир бабай. А шу оьлгенлеге йыбавайны къарайгъан адам, юреги ачытмайгъан адам, муна Къуранда Аллагьу Таала сёкген адамланы арасына гире. Тынглай, къарай, юреклери оюнгъа йимик. Ла илагьа иллаллагь, субгьаналлагь, ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Булагъа болуп турагъан зулмугъа деп къыйналып бажармай буса, Аллагьдан шону гёргенде дагъыдан-дагъы тилемей буса, шу Аллагьу Таала сёкгенлени арасына гире. Ай, асарланмай, не айтса да эс тапмай къала экен. Шолайдыр кёбюсю гьали бусурманланы башчылары да, гёре-гёре туруп бусурманлагъа болуп турагъан затны, башгъа пачалыкъланы башчыларына, Саддам болсун, Каддафи, араб пачалыкълагъа не этип турагъанын гёре туруп, Сирияда, гьали де шу Палестинде бусурманлагъа болуп турагъан затгъа къол байламай, дагъы да жугьутлагъа къол байлай, дин душманлагъа кёмек эте. Не деп айта? Къуранда Аллагьу Таала айта, бир тайпа адамлар бар: «نخشى أن تصيبنا دائرة». Айланып бизге геле алар деп де къоркъабыз дей. Капирлер айта бугъар. Биз зат этсек, бусурманланы арасында мунафикъ тайпалары, бусурманбыз деп айлана. Биз зат этмесек, пайхаммар, я булай болуп къалса, бизге олай болуп къалса деп айта бугъар. Муна Аллагьу Таала мунафикълер, муна шондан билигиз деген. Даим къоркъуп тура. «قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا». Сен айт, Аллагьу Таала бизге язгъан зат тюгюл эсе тиймес. «هو مولانا». Аллагь деп бизин башчыбыз, ишибизни юрютюп тутгъан. «وعلى الله فليتوكل المؤمنون». Аллагьгъа муъминлер, Аллагьгъа аркъа таясын. Бир тайпа бусурманланы, алимбиз дегенлер, динчилербиз дегенлер айтагъан бу сёзлеге къарагъыз. Сиз жугьутлардан къоркъугъуз дей. Аузу биллагь. Биз Аллагьдан къоркъугъуз дейбиз. Жугьутлардан къоркъугъуз дей. Олар булан бир заманда да ябушабыз деп, олагъа къаршы турабыз деп ойлашып да къоймагъыз дей. Гележекде де. Сиз къачан эшитгенсиз дей, жугьутлар утулуп деп? Утулмагъанмы жугьутлар? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде Мадинада жугьутлар утулмагъанмы? Уьйлерин де, малларын да къоюп къачмагъанмы? Къатынларын да, яшларын да. Тюбю орну булан ёкъ этмегенми Мадинадан? Башын гётермеген этмегенми жугьутланы? Утулмагъанмы жугьутлар? Не затлар булан адамланы бирден-бир къоркъутма айланасан? Озокъда, гьар затны заманын, вакътисин къаравуллама герек, шек ёкъ. Къоркъма тарыкъ тюгюл. Ишинг алдынга гелдими бала? فاثبتوا, мунда, онда айланма, Аллагьу Таала къатып тур дей. Аллагьны да кёп эсгер. Гелди буса бойнунга къаты, لعلكم تفلحون. Вагь, талайлы болурсуз. Уллу гюнагьлардан санала, оьзюню башы бусурман адам давда капирлер уьстюне тюшген заманда арт берип къачагъан адам дей. Бусурман адам осал макътамагъан бир заманда. Уллу гюнагьлардан санала. Ислам динге къаршылыгъын билдире олар. Янгыз Палестинге тюгюл, Иракъгъа тюгюл, Ливиягъа тюгюл, ислам динге къаршылыгъы. Ислам динни тутгъан кимдир? Бусурманлар чы. Значит, бусурманлагъа къаршы. О языкъ булан бары да бусурманлар геле. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. Сиз билигиз, Аллагь сизин кёмекчигиз, лап да кёмек этегенлени яхшысы Аллагьу Тааладыр деп айта. Сонг Къуранда дагъы да айта Аллагьу Таала: «إن ينصركم الله فلا غالب لكم». Аллагь сизге кёмек этип къойса, дей, Аллагь кёмек этсе, сизин оьтюп болагъан бирев де болмас, дей. Къара, Аллагь айтагъан затгъа. «وإن يخذلكم», Аллагь сизин эсгик этсе, «فمن ذا الذي ينصركم من بعده», дей. Ким кёмек этип бола Аллагьдан сонг сизге? Аллагь эсгик этген сонг, сени жанынгны Аллагь алса, ким тиргизип бола сени? Бир адам да болмай тиргизип. Бары зат Аллагьны къолунда. «وعلى الله», даим Аллагьу Таала эсгере, Аллагьгъа аркъа таясын муъминлени сыфаты. Муъминлер. О саялы бир тайпа адамлар ойлаша, ислам динни капирлерден къоркъуп, гьа, бу затны тайдырайыкъ. Къазават бир заманда да яхшы зат болмагъан дей. Олай айтагъанлар да бар, гёргенсиз. Жигьад, Аллагь учун къазават этмек бир заманда да яхшы болмагъан дей. Къазават болмагъан буса, бусурманлар гючюн гёрсетмеген буса, дюньягъа ислам дин яйыла эдими? Не деп айта эди бусурманлар гьакъындан? О вакъти къоркъагъан заманда бусурманлардан. Оланы аскери тавну бир ерден гёчюр десе, тавну гёчюреген аскер булан ябушуп къалабыз деп, сразу бойнун бере эди. Гюч, гюч нечик бола дагъы? Гюч булан тюгюлмю дагъы бугюн жугьутлар оьзлени гючю булан тюгюлмю къоркъутагъан бар дегени? Гючю бар деп къоркъа чы. Аллагьу Таала тюгюлмю о гючню бир гюнден болмагъан этип къоягъан? Ибрагьим алайгьиссаламны шончакъы уллу от яллатгъан эди. Ювукъ барып болмайгъан кюйде. Аллагьу Таала шонча уллу отну салкъын этип къойду. «بردا وسلاما» этди чи. О кюйде де Аллагьу Таала гёрюп тура. Аллагьу Таала бар затны билип де тура. Аллагь билмейген кюйде боламы гьали Палестинде болгъан зат? Бу Аллагь билип тура барын. Аллагь гёрюп де тура. Терекни япырагъы да тюшмей. «وما تسقط من ورقة إلا يعلمها». Аллагьдан ихтиярсыз, изнусуз терекни япырагъы да тюшмей. Алайса Аллагь билеген кюйде бола чы. Аллагь неге къоюп тура? Аллагьу Таала шу дюньяны дару ибтила, сынав, сыналагъан ер этген. لا دار استواء. Парахат турагъан ер этмеген. Дюнья аз шолай сынавлардан чыгъагъан ер. Пайхаммарны сыйлы асгьабаларын къыйнагъан. Пайхаммар, Билал асгьабаны барыгъыз да билесиз. Кёп асгьабалар да бар эди, гюнню къызывуна чыгъарып, уьстюне таш сала болгъан. «أحد، أحد، أحد، أحد» деп тургъан. Гьеч иманындан таймагъан чы. Сумайяны гёзлерин чыгъарып, Аммарны ата-анасын Аммар оьлтюрмегенми? Бары да халкъ гёрген ерде. Зато даимликге талайлы адамланы арасында. Бу дюньядан ахыратгъа чыкъмагъа ёлну къысгъартгъан адамлар о адамлар. Бусурман адамны талайлы болмагъа ёлун дагъы да енгил этген адамлар. Къуранда Аллагьу Таала айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Динибиз сюе бир гёрюнюш болуп алгъанны. Гьа, сен бар, дуа этип тур, дей. Бирдагъы охугъанлар айта: «Мен Фаластинни байрагъын салгъанман машиниме, не бола? О Фаластинге кёмек боламы? Мен оланы футболкасын гийгенмен, не бола?» Шо не затны сюе шо адамлар? Не этип турса да, шонда сен инанмай писип олтуруп, къавгъа гётермегиз, дей. Къавгъа гётерилсе не бола? Бусурманлар жыйыла, бир бола тюгюлмю? Ондан-мундан эс таба, я, биз де табайыкъ, биз де къошулайыкъ, дей. Олар сюе, гьар халкъ оьз башына писип, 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 къоркъуп, уьюнден чыкъмай тургъанны сюе. Сен Фаластинни байрагъын салсанг да, Фаластинни гьакъындан бир сурат салсанг да, жугьутланы гьакъындан бир язып, шоланы гьакъындан билдирив билдирсенг де, шо не зат эте? Эс тапып турасан. Къалгъан бусурман къардашларына эс тапып турасан. Эй, айыгъыгъыз, гележек бизге де шо. Эс табыгъыз, тавба этигиз, онгарылыгъыз. Шуну англатабыз. Эс тапдыр дей, Аллагьу Таала эс тапдырмакъ пайда бере дей. Олар сюе, бирев де эс тапмай, бирев де билмей. Пожар болгъан заманда, уьюнге от тюшген заманда, гирип, ичинге, уьйге гирип, Аллагь, Аллагь, Аллагь деп дуа эт. Дуа гьар заман этме герек. Пажар болгъанда «Аллагьу акбар» деп къычыр дей, от сёнер дей, дуа этигиз дей. Муна себеплерин тутма буюргъан чы Аллагьу Таала. Пажарны янына чакъырасан, от тюшюп бара деп, хоншулагъа группалар берип, «Аллагь, от тюшген, гелигиз» дейсен. Дюньягъа гьар бусурманлагъа шуну от тюшюп тура. Шону англата, бары да билдирегенлер билдире, эй, эс табыгъыз, ойлашыгъыз. Шолай интерес, Аллагь гьакъ учун, охугъан динчи адамлар, халкъгъа динни уьйретегенлери, нетесиз ону дей, халкъгъа салып гёрсетип, барыгъыз да, сени о затынгны ким гёре, фаластинлер, о сени давда олар, олар ону охуп турам дей. Ону малайиклер охуй, малайиклер язып тура чы, гьар айтгъан сёзюнгню де, этген ишингни де, Аллагьу Таала да гёрюп тура, сени юрегинг авруйгъанны да, бугъар да, огъар да эслеп турасан, эй, Аллагьгъа къайтайыкъ, тавба этейик, шолагъа дуа этейик деп. Жамаат булан этебиз дагъы дуаны. Янгыз этеген дуа да, жамаатда этеген дуа да бир йимик бола. Биз барып эртен намаз къылабыз межитде жамаат. Эртен намазны бир де дав болмаса да къылма герек межитде жамаатда. Дав болгъанда барагъан зат тюгюл. Гьар заман къылма герек. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم. Гьей, иман салгъанлар, капирлеге тынглап юрюсегиз, сизин гётюнгери къайтарар барысын, дей. فتنقلبوا خاسرين, бек гьёкюнюп къайтарсыз, дей. Оьтдюрюп, талайсыз болуп. بل الله مولاكم. Аллагьдыр сизин башчыгъыз, ишигизни тутгъан. Аллагьдыр сизин ишигизни тутгъан. وهو خير الناصرين. Аллагьдыр кёмек этегенлени инг де яхшысы, деген. Сонг Къуранда дагъы да айта Аллагьу Таала: سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب. Капирлени юреклерине, дей, мен къоркъув ташлажакъман, дей Аллагьу Таала. بما أشركوا, олар Аллагьгъа ортакъчы тутгъан саялы, بالله ما لم ينزل به سلطانا. Аллагьу Таала оьзю шулай къоркъмагъа буюрмагъан затлардан къоркъагъан саялы. Къоркъмаймы дагъы? Бусурманлар шулай оьзюне, шунча халкъ оьзюне къаршы тургъанны билсе, шонда багъып гирип боламы? Масала, сен Абубакар гиргинчеге айтаман Абубакаргъа: «Валлагь, шо абзаргъа гирип къалма. Просто сени башынгны сояман деп къарап тургъанлар бар», — деймен. «Сени турап мясорубкадан чыгъараман деп тургъанлар бар», — деймен. Шо къоркъмажакъмы? Шону англата, бары да бусурманлар шо якълап Фаластинни сёйлейген затлар, къоркъугъуз. Буланы ерине геле аламан деп де ойлашмагъыз. Сизин гележегигиз шулай болуп, не гьалда юрегине къоркъув геле ону? Загьирде тарыкъ, батинде тарыкъ. О ичиндегилер сагъа къара, Абубакаргъа айтаман. Межит ичинде бир хыйлы адамлар бар. Сагъа дуа этип тура, башынга балагь тюшсюн, тананы гесегидей оьлюп тайсын деп дуа этип тура десенг, ону иманы ёкъ адам къоркъамы сенден? Къара, гиргенде о гирдими, сизин къоркъута дагъы да. Пайхаммар алайгьиссалам, къара, олай затны яймагъыз, тынгламагъыз. Биревлеге деп айтагъанлагъа айтаман. Пайхаммар асгер булан къазаватгъа чыкъгъанда не эте эди? Асгерни оьзюню санаву аз буса не эте эди? Асгерин яйып, узун этип, чанганы да гётерип, бары да от ягъып, о якъдан капирлер къарагъан заманда кёп сап бусурман геле деп, юреклерине къоркъув ташлай эди. Аллагьгъа дуа этигиз, барып урунабыз деп къоймай эди чи. Аллагьгъа дуаны да эте эди, дюнья себеплерин де тута эди. Нечакъы боламыса шоланы къоркъутмагъа. Ким булан Аллагьу Таала юрекни къоркъувун ташлай? Шолай герти муъминлер булан, башын да, гьакъылын да тюз кюйде ишлетип, тюз кюйде гьар затны этеген, затны этегенлери булан къоркъа. Озокъда, дюнья битмежек, къыямат гюнге ювукъ болгъаны булан Аллагьу Таала биле ону заманы къачан болажакъ бола. Бусурманлар яхшы болса, Аллагьу Таала оьр этер. Амма бусурманлар осал болуп, гьар затдан, гьар затдан азына бир халкъадан да къоркъа турса, олар эсгик болур деп айта. Къуранда дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар. «لو أقسم على الله عز وجل أبر قسمه», — деп. Бир-бир яхшы къуллар бар Аллагьу Тааланы. Аллагьу Таала, я Аллагь, шулай зат шулай болсун деп айтып къойса, шо зат болуп къалар деп айта. Нечакъы гьали бусурманлар осал болгъан, гёрюнген булан, бусурманланы арасында герти муъминлер бар гьали де. Биз заманда да таймагъан булар. Оьзлер Аллагьу Таалагъа дуа этмеге сагьаты гелгинчеге къалгъан буса да, Аллагь биле яхшы бола. Умут уьзюп, бусурман гётюнг, дин гётюнг гете деп ойлашса адам, оьзюню гележегин бузагъан адам. Зайнаб радияллагьу ангьа Пайхаммаргъа сорагъан: «أنهلك وفينا الصالحون؟» Биз гьалак болуп оьлежекбизми, бизин арабызда яхшы адамлар бар буса деген. Яхшы адамлар да бар юртда, масала, яманлар да бар. Бизге бир балагь гелип, барыбыз да болмагъан болажакъбызмы деген, Пайхаммар айтгъан: «Болажакъсыз», – деген. Нечик? «إذا كثر الخبث». Эрши ишлер, гюнагь ишлер бек яйылгъан заманда болажакъсыз деген. Гьали бугюн биз Саудияда, Халиж, Дубайда, бусурман пача, араб пачалыкъларда болуп турагъан шу наслыкъ бар чы. Гьали гёрюп тура, бир заманда да шу Пайхаммар дин гелгинче алдын болгъан затлар бар чы. Шолай бузукъ затлар болма башлагъан. Барыгъыз да гёрюп турасыз, тюгюлмю? Лап яман къанча саякълар гелип, бийип, халкъны да жыйып, Маккада, Саудияда гьалаклыкъ гелмеге ювукъ болду экен, англата шолар. Валлагьи, Палестина болуп битсе о балагь, Аллагь, Аллагь гелмесин. Муна шу кюйде шолар башчылар эс табып, тавба этип ойлашмаса, валлагьи, Саудиягъа да гележек. Гелмей болмай. Биз онда гелгенни сюймейбиз. Муна шу болагъан кюйде Пайхаммар айтды чы. Юша бин Нунгъа Аллагьу Таала билдирген: «Гьей Юша, сени къавмунгдан мен 40 минг яхшы адамланы оьлтюремен, гьалак этермен. 60 минг яманлардан да, яман адамланы да гьалак этермен», – деген. Эсим Аллагь, яман адамланы гьалак этесен. 40 минг яхшы адамны неге гьалак этесен? Бар, Палестинада оьлюп турагъанлар 40 мингге гьали де чыкъмагъан. 15 минг, 20 минг болсун. 40 мингни Аллагьу Таала гьалак этермен дей. Аллагьу Таала айтгъан дей огъар: «إنهم لم يغضبوا لغضبي». Шо яхшы адамлар мен ачувланагъан затгъа ачувланмады булар дей. Яманланы гёрген заманда ачувланмай, бети де алышынмай. «وأكلوهم وشربوا». Олар булан бирче ашама да ашай эди олтуруп. Шолар булан бирче ичме де иче эди. Ай, енгил кюйде олтуруп. Гьали шу Саудия болсун, башгъа бусурман, араб гьукуматны башчылары, шу жугьутлар булан. Шолар Аллагьу Таала нечакъы ачувланагъан затлар этсе де, шолар булан гьали олтуруп, ижейип, къучакълашып, пайлашып айлана. Гьалаклыкъ гелмей боламы? Айтып тура чы, мен гьалак этежекмен дей Аллагьу Таала. Бары да бу эс тапдырагъан затлар, эс табыгъыз. Сен арты яхшы. Неге? Башлап гёрдюнг чю. Дин душманлар булан иш юрютме башлады, олар булан, олагъа сатылып, олар этгенни этме башлады. Ахырда олар оьзлени программасын салма башлады. Буланы шагьарларындан, буланы шагьарларындан. Ачувланмакъ да ибадат. Сен нечакъы олтуруп дуа этип турсанг да, эртен намазгъа барып яда тагьажжудгъа чыгъып бир дуа этип къойгъан булан, ачувланмакълыгъынгны аламаты къайда сени? Ачувланмакълыгъынг шоланы, шо кюйде, биз айтагъан кюйде, язып шоланы гьакъындан, айтып шоланы гьакъындан, къычырып, муна о чу ачувланмакълыгъынг. Дуа этип туругъуз, дуа этип туругъуз, дуаны мысгъыл этген болуп тура адам. Дуаны эт. Бир де токътамай эт. Ачувланмакъны гёрдюнг чю, ачувланмай, инанмай турсанг, не болагъанны гёрдюнг чю. Аллагьу Таала шоланы да гьалак этер. Шолай Аллагьу Таала бир-бир яхшы къулларыны яхшылыгъындан, Аллагьу Таалагъа бакъгъан герти муъминлени къадиринден Аллагьу Таала къоюп тура. Саудияны да, башгъа араб бусурман пачалыкъланы да, Дубайны да, тек сагьаты гелсе Аллагьу Тааланы, шу Пайхаммар гьадисинде Зайнап айтгъан кюйде, «كثر الخبث», яман зат кёп болгъан заманда гьалак этежек дей. Эс тапдырагъан зат. Валлагьи, яшагъан адам гёрежек ону. Дагъы, иншааллагь, соравугъуз бар буса, шо гьакъда, иншааллагь, жавап берейик. Бармы? Олар олай болгъан буса, биле, гьали не этме герек, не этейик? Шу положениеде не англадыкъ шу дарсда биз? Не зат англадыкъ? Ибадатны нечакъы боламыса, гьали ибадатыбыз айрыча кёп болма герек, дуабыз да болма герек. Нечакъы боламыса, сёз булан, иш булан, мал булан, не зат булан биз оьзюбюз гючюбюз чатамыса, шону булан кёмек этме тарыкъбыз. Гьатта шо оьлюнге статусгъа салсанг да, олай 10 адам, 20 адам, 50 адам къараймыса да, шону гьакъындан бар халкъ да эшитип тура, бар халкъ да билип тура деп этмей, сен болагъан затынг этме герексен. Къайда не затгъа йиберип эс тап деп боламысан? Бармы башгъа сорагъан зат? Дагъы шу этип болабыз зат бармы? Бу сагьат бизин дагъы кюйде гючюбюз ёкъ гьали. Аллагьу Таала, я Аллагь, тавфикъ берсин. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу бир чарх йимик, бизин чархыбыз авургъанда йимик, шу гьалны бизин къаркъараларыбыздан тайдырмасын, я Аллагь. Шу къаркъараларыбызда бизин шолагъа къыйналмакъ тайып, валлагьи, биз кюлепде боламысакъ, лап да яман аврув бизин юрекге гелген. Нечакъы биз намаз къылсакъ да, неге? Пайхаммар айта: «Ким бусурманланы гьайын этмекни ойлашмаса, шоланы къайгъысында болмаса, фалайса мингьум, шо бусурманлардан тюгюлдюр», — деген. О якъда семьяда яшларынга шолагъа да этме тарыкъсан. Гёресиз, бусурманлагъа болуп турагъан къыйынлыкъ. Гёремисиз, муна гиччи яшларынга да гёрсетип, муна булар женнетге гетди. Гёремисиз, булар не зат сали? Муна шулай Аллагь учун, дини учун, муна гьана шулай юрютюп, межитлер сали. Оьлюп тура шу яшлар. Гёресен, анкъыдурлар булан къазып гёме, бир къыйынлы аламат адам. Муна шоланы гележеги, булар бусурманлар, булар женнетге бара. Шу оьлюмден къоркъмасын. Муна гёресен, нечакъы не болса да бир затын да алып гетмеди. Байлыгъы да къалды, машинлери де къалды, уьйлери де бузулду. Муна гьана иман, намаз къылса, ораза тутса, муна шунда барларына талайлы бола деп. Шулай гьар ким оьзю болагъан ерде. Сени дос-къардашларынга, къызардашларынга имам гелип болмай чы барлыкъ халкъгъа. Балики, сени тухум-тайпангны, узукъарларынгны арасында сен барсан динни англайгъан. Къалгъанлары, я, ну, бугюн бир нормальный адам, къатынгиши динде деп ойлашасан, я, палестинлер оьзлер гюнагьлы чы да, оьзлер нападать этген деп. Шо затны олар реклама булан, жугьутлар, капирлер, орус новостилерден гийире, 7 октябрда булар ургъан, 7 октябрда булар ургъан деп шону айтып тура. Эс, бар халкъны башына шу бусурманлар ургъан деп гийире. Бизин бусурманлар да инанып къалды. Гёресен, булар чы айыплы, булар ургъан чы дагъы дей. Къара, шону сен де, сени къардашларынга, узукъарларынга сен англатмасанг, бары да халкъ къарап, интересоваться этип турмай чы. Оьзю гьар ким яшав булан яшап турагъан кёп бусурманлар бар. Бир затдан да гьайы ёкъ. Намазым къыламан, ораза тутаман деп. Я, Пайхаммар айта, сен бусурман тюгюлсен дей, шо затны ойлашмасанг. Шо затны сен ойлашдырмасанг, сени къардашларынг да бусурман тюгюл. О саялы эс тапдырма тарыкъ. 7 октябрда башланмагъан чы о. 70 йылны узагъында уруп тура. Ону бирин барына гёз юмуп, 7 октябрда булар ургъан, урмагъан буса, дей. Я, буланы шунча уллу пачалыгъы, шунча гёрюнмейген тырнакъны учу зат этген, шунда къысгъан. О ери сёйлемей. Аллагьу Таала, я Аллагь, эс тапдырсын бусурманланы, оьзлеге шулай къайгъылар гелгинче, оьзлеге шулай балагьлар гелгинчеге. Аллагьу Таала бу бизин башчыларыбызны Аллагьу Таала бир башлап эс тапдырсын, я Аллагь. Бусурманлар дагъыдан-дагъы шулай жаны авруп, алгьамдулиллагь, жаны авруйгъанланы гёрме де гёребиз. Аллагьу Таала оланы санавун дагъыдан-дагъы кёп этсин, я Аллагь. Шолай бусурманланы нурун, ярыгъын оьрге чыкъма къоймай шу бастырагъан охугъанлар буса да, шолай блогерлер буса да, шолай ким буса да, не этесиз муну салып, палестинлер къарайман деп айтагъан, Аллагьу Таала оьзлени яшавун сёндюрсюн, я Аллагь. Амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.